Selamat siang. Siang. Perkenalkan, saya perawat Diana Celia yang berjaga pada pagi hari ini dari pukul 7 sampai 2 siang nanti ya, Bu? Iya. Apakah benar dengan Ibu Adawiyah? Benar. Bisa saya cek gelar pasiennya, Bu? Boleh. Benar ya dengan Ibu Adawiyah? Tanggal lahir 25 September 2003 ya, Bu? Iya. Bu, di sini saya akan melakukan tindakan batu efektif yang bertujuan untuk melancarkan jalan nafas dari siklet ya, Bu? Iya. Dengan prosedur menahan nafas dan menghembuskannya perlahan sebanyak 3 kali. Dan pada tarikan nafas ketiga langsung batuk dengan kuat ya, Bu? Iya. Di sini saya akan membutuhkan waktu sekitar 7 sampai 10 menit. Apakah Ibu bersedia? Bersedia. Apakah ada pertanyaan, Bu? Tidak. Apakah Ibu sudah siap? Siap. Baik, Bu, saya akan melakukan tindakannya ya, Bu. Maaf, Ibu. Iya. Apakah tadi Ibu sudah minum air hangat, Bu? Sudah. Begini ya, Bu. Nanti Ibu mengikuti instruksi saya, Bu. Iya. 1, 2, 3, tarik nafas, Bu. Tahan. Hembuskan. Tarik nafas. Tahan. Hembuskan. Yang terakhir ini Ibu nanti dibatukan ya, Bu. Bentar, nanti ditampung di sini ya, Bu. Tarik nafas. Tahan. Hembuskan. Terima kasih ya, Bu. Iya. Nah, Bu, ini mau dibersihkan sendiri apa saya bantu, Bu? Sendiri saja. Silakan. Kasih, Mbak. Iya. Isi ya, Bu. Sudah selesai, Bu. Baik, Bu. Prosedur ini sudah selesai. Bagaimana dengan perasaan Ibu sekarang? Alhamdulillah sudah mendingan, Mbak. Apakah ada ditanyakan, Bu? Tidak. Jika tidak ada, saya pamit undur diri ya, Bu. Apabila nanti membutuhkan sesuatu, bisa mencet bel yang ada di pinggir kasur Ibu atau bisa mengutus keluarga Ibu untuk melanjutkan saya di ruang perawat ya, Bu. Iya. Terima kasih atas kerjasamanya, Bu. Iya. Selamat siang. Siang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.